Salam alaikum. Merci à tous pour la confiance, pour la fidélité. Donc, on dit, nous sommes bien sûr vendredi, le jour de la fête de Tabaski. Mais que cela n'empêche, c'est une façon de prouver à nos partenaires de confiance que Assistance Humanitaire d'Urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée. Et si vous vous rappelez, c'est à 2 jours de la fête de Tabaski que nous avons rencontré notre maman chérie. Regardez-la en image. Donc, elle est là. J'ai même envoyé des dames qui sont en train de m'aider à nettoyer d'abord sa case proprement. Parce que là, nous venons d'obtenir, en tout cas, ce bijou. Oui, men soodi bâcheji ɗin, men addi simanji ɗin, men addi njande ɗen, men addi brouetteji ɗin. Donc, on va commencer. On va dire, chéri, vas-y. Ah, grand, rôle, rôle, addi. Donc, musidɓe ar e ko anndi ngol on. Nde moƴƴere nde wonde e hiɗe ɗo, c'est de la part de notre frère depuis l'Allemagne, Monsieur Barry. Haray ko kamɓe heɓi kokko ɗe balɗe, ɓe fee siwtaade heɓaaɓe loppe. Je vous le disais, Monsieur Barry fait partie des meilleurs partenaires de cette organisation. Haray taw ko anndintingol on, hay hiɗen sikkude tonne ciment ko 1 500 000, mais ko ko yawɗen hannde tawi jaka tonne ciment ko 1 700 000. Saaku gooto ko 85 000 woni ko ɓe yeedi e saaku gooto ciment. Donc, haray ko 4 tonnes ciment adduɗen ɗo taw. Haray ko teddungal mum. Ɗum ɗi piiji ari ɗo fof hannde ko million 11 e jeɗɗi o. 11 700 000. Hara ɗum ɗon ko fii matériel on tun. Hara fii paasi ko ɗi ardira haalaaka fii mum. Ko ɓe rondi ɗo kon haalaaka fii mum. Donc, haray c'est vraiment énorme. Donc, haray miɗen weltani on. Monsieur Barry, lui seul, il nous a envoyé un montant de 10 millions. Lorsque je recevais l'argent hier, et que tout de suite, il m'appelle au téléphone pour dire, Mariam, mi nina, e wo mi naɓi ɗon un montant de 10 millions. Mi hiima kadi e moƴƴere ka men. Nden moƴƴere, tu n'es pas la seule. Donc, je t'envoie ma part de contribution. Il m'envoie un montant de 10 millions, je vous dis, 10 millions lui seul. Voilà ce bijou. C'est 11 700 000. Donc, woɓɓe kadi addanno en hanki télé en Amérique. J'ai même oublié le nom parce qu'il y a plusieurs personnes qui nous soutiennent, il faut le reconnaître. Aujourd'hui, quand j'arrive à la maison, je vais lister tous les partenaires qui ont soutenu ce projet. Inch'Allah, demain, quand je reviens dans ce village, je vais essayer de les remercier à travers, hein, la voix métallique que vous aimez autant, Mariam Touré. Merci pour la force, merci pour la confiance. Moi seul, je ne peux rien. Ñande men hiiɗayno e ɓe neñira e meɗen, mi hannde no seedi. Hannde hino chargement ɗiɗi jaare ari. O kadi chargement jaare ɗo. E ko tanti Jeynaba adduno coggu siman, kono ɓay hari ɗen hatonjiri kadi e jaare. Mi tawi mi immi e kisal adana e chargement ngo kadi jaare. Haray musiɓɓe ko kaaye ɗen kadi woni ko heddani en. Piiji buy no manki, kono piiji ɗi fof ko Allah musidɓe. Ɗo ni plancheje ɗen araali taw, miɗen hatonjiri e planche 15. Miɗen hatonjiri kadi e kansi on kadi 15. Miɗen hatonjiri kadi e chevron on, chevronje jeego kadi musiɓɓe. Haray ɗum ɗo fof ko anndi ngol ɗon, c'est le boulot qui commence. Regardez, haray en soodi gamat, en soodi brouette ɗiɗi, en soodi pointeji ɗin, haray ko teddungal e mooɗon. Miɗo anndi kadi les partenaires vont se lever rapidement pour nous aider, parce que nous avons besoin d'un montant de 7 millions. Les maçons m'ont vraiment facilité la tâche. Ils disent, Mariam, donne-nous 7 millions, on va faire ça proprement. On construit la maison dans 2 semaines. On finit, on te rend ta maison. Ça fait plaisir. Vous savez, chez nous, c'est pas la parole, hein. Nous, ce sont les actes qui sont là, en fait. On ne parle pas beaucoup, nous, on réagit. Donc, raison pour laquelle ça travaille chez nous, même le jour de la fête. En toute sincérité, j'aimerais tellement être auprès de mon mari aussi, pour aussi partager aujourd'hui la journée, hein, pourquoi pas la soirée. Mais il est quelle heure ? J'ai pas encore fait ma tête. Donc, est-ce que je pourrais sortir ? Non, je ne peux pas. Donc, je consacre la fête de Tabaski là, la fête, le jour de la fête et le lendemain de la fête pour notre Néné, qui mérite d'avoir cet amour. Je préfère ne pas sortir, je préfère ne pas blaguer. Il n'y a pas de souci, c'est important. Mais là, je préfère d'abord donner mon énergie là pour la construction de cette maison. Vous savez, ko piiji ɗin ko Allah. Moi-même, je me demande, parce que c'est ma première expérience de venir dans ce village. Mais je remercie Allah le Tout-Puissant. Je demande aussi à tous les partenaires de nous aider pour qu'on puisse réaliser ce bijou, pour montrer ce bonheur-là à notre maman. Nembiro. Teddungal e mon, simanji ɗin ari nani. Yo mi yahu. Allez, mes amours. Merci beaucoup, ça fait plaisir. Regardez dos largement le sable. Gravier on kadi, musiɓɓe. Ɗiɗo ko leydi watte ni ka nder soubassement, hiɗon anndi sen darni suudu ndun. Sen darni soubassement on, ko ma waɗen ɗum ɗo kadi. Haray merci à tout le monde. Merci à ces jeunes aussi qui ont préféré travailler aujourd'hui, le jour de la fête. Parce que je les ai demandé de m'aider pour ne pas rester sans faire la pose de la première pierre demain. Donc on se complète. Merci également à tous les taxis motards qui me soutiennent à travers ce projet. Merci à tous ces jeunes. Merci à toutes ces femmes qui d'ailleurs qui ont décidé, je parle bien sûr des femmes de Boubouné. Je suis avec Mariam et je suis avec Tanti Cissé qui est toujours à mes côtés. Tanti Cissé me dit, ɓay ɓe nani ɓe inna, a ko hono mi wontira ɗo suudu neene. Ɓen ni hako yo arde, kamɓe ɗiɗo ɗan haa mi yaa gere, bako go ɓiɗɗo piiji fof ɗi piye ton ɗo. En toute sincérité, je suis très joyeuse de vous montrer tout ça là. Ensemble, on va conjuguer le même verbe. Aidez-nous, on va trouver le reste de ce qu'il faut pour la construction de cette maison de notre maman chérie. Merci pour la fidélité. Je vous embrasse. Bye.